Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы къабаз азы дӕргъы дзӕвгар къахдзӕф сарӕзта райрӕзты фӕндагыл. Сфӕлдыстадон коллективтӕ ӕмӕ аивадон ахуыргӕнӕндӕттӕ фӕрӕвдздӕр кодтой сӕ архайд, бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр сӕ гастролты географи. Уый фӕрцы азы дӕргъы Хуссар Ирыстоны сфӕлдыстадон ӕмӕ аивадон коллективтӕн сӕ къухы бафтыд ирон адӕмы аивадон культурӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты равдисын. Дыууындыккӕгӕм январы Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ фыццаг ирон балет «Фатима». Музыкӕ йӕм ныффыста зындгонд ирон композитор Плиты Жанна. Маринаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийы хъӕппӕрисӕй Плиты Жаннайы рухс ном ссарыны нысанӕн ӕвӕрд ӕрцыд балет «Фатима». Равдыст уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадимӕ сӕ ӕмкуысткӕнынады фӕлгӕтты ӕмӕ сирхуындмӕ гӕсгӕ. Маринаг театры артисттӕ ма равдыстой балет «Парфюмер» дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ма ивгъуыд аз ӕвӕрд ӕрцыд спектакль «Борис Годунов» дӕр. Сӕвӕрдта йӕ Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг режиссер Дзуццаты Тамерлан. Дыууӕ азы нӕ рацӕудзӕнис афтӕ. Ӕгас цӕгаттаг аргъуан ӕмӕ мадӕ уыдзысты сыгъдӕг Петры бындары дӕлбар. Ацы аз ма паддзахадон университеты студенттӕ равдыстой дипломон спектакль «Горӕттаг усгуртӕ». Зӕгъӕн ис, ӕвзонг артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн кӕй балӕвар кодтой ӕцӕг аивады бӕрӕгбон. Театрдзауты хсӕн уыд президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ рауагъдонтӕн загъта дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ архайды. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕвзонг актертӕ иууылдӕр кусынмӕ бацыдысты паддзахадон драмон театрмӕ. Республикӕйы паддзахадон драмон театрмӕ гастролон балцы фӕлгӕтты йе сфӕлдыстад ирдӕй равдыста Цӕцӕны республикӕйы. Паддзахадон драмон театр сӕ спектакльтӕ равдыстой Кузбассы театры дӕр. Наш театр в конце ноября представил два спектакля. Это «Борис Годунов и самоубийца» зрителям в городах Кемерово и Прокопьевск. Да, то есть на сцене театра драмы Кузбасса были представлены вот эти две постановки. Кроме того, мы в этом году в очередной раз участвовали в фестивале национальных театров «Федерация», который проходил в городе Грозном в сентябре. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз бакондӕуыд стыр куыст 2024 аз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног фадӕттӕ байгом кодта Симдӕн, разӕнгард сӕ кодта культурӕ ӕмӕ аивады фадыджы ӕнтыстытӕм. Мӕскуыйы Чайковскийы номыл концертон залы уагъд ӕрцыд зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды концерт. Зӕгъӕн ис, сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ цымыдисон концертон программӕ кӕй ныууагъта арфӕ. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Росконцерты ӕххуысӕй Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн культурон мадзӕлттӕ уадзыны фӕлгӕтты. Наш государственный ансамбль спустя 20 лет опять выступил на этой сцене с сольным концертом. Концерт прошел на очень высоком уровне, об этом свидетельствовали и восторженные отзывы, которые были высказаны в адрес коллектива по завершении мероприятия. Это вот одно из значимых событий в сфере культуры, которое произошло за пределами нашей республики. Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» хӕларадон ӕмахастыты фӕлгӕтты концерт радта Луганскы Адӕмон Республикӕйы дӕр. Ацы аз Мӕскуыйы уагъд цыдысты Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Стыр театры сценӕйыл легендарон ансамбль «Симд» сӕххӕст кодта алайнаг ӕмӕ сиргӕ кӕфтытӕ. Фыццаг хатт Стыр театры сценӕйыл иумӕ ракафыдысты дыууӕ ӕфсымӕрон коллективты «Алан» ӕмӕ «Симд»-ы солисттӕ. Сӕ аивад равдыстой Хуссар Ирыстоны президенты цур нӕлгоймӕгты хор дӕр. Паддзахадон драмон театры уыд ансамбль «Симд» ӕмӕ Цӕцӕны паддзахадон академион кафты ансамбль «Вайнах»-ы иумиаг концерт. Реализовали еще один такой проект «Мост дружбы», два концерта, которые мы провели, один в Грозном совместный с ансамблем «Нохчо», а второй концерт уже с ансамблем академического танца в Войнах, это уже на территории, ну, в Цхинвале, в Госдрамтеатре. Сывӕллӕтты хореографион коллективтӕн дӕр уыд ӕнтыстджын аз. Культурӕйы министрады цур паддзахадон хореографион скъола-студийы кафты ӕвзонг кафджытӕ ацыдысты Сочамӕ ӕхсӕнадӕмон фестивалы хайад райсынмӕ. Уырдӕм ацӕуынӕн сын финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Ансамбль рамбылдта фестивалы гран-при. Хуссарирыстойнаг ансамбль Барс дӕр хайад райста хореографион коллективты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс В ритме северной столицы-йы, уый уагъд ӕрцыд Санкт-Петербурджы. Ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕджы Галаты Барисы райгуырдыл сыхӕст 135 азы ӕмӕ уый цытӕн азы дӕргъы уагътой мысӕн мадзӕлттӕ. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны гом ӕрцыд фестиваль-конкурс Тропой Галати. Хайад дзы райстой ӕвзонг музыканттӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, афтӕ ма Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй. Фестиваль ауадзыны хъуыдыйы варс ӕмӕ жюри уӕнгтӕй сӕ иу уыд Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Гергиты Лариса. Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны педагогтӕ-массисттӕ Ростовы дунейон конкурсы фыццаг къӕпхӕны лауреаттӕ. Ансамблы дӕсныйады фыццаг бынӕттӕ бацахстой Дудайты Сӕрмӕт ӕмӕ Пухаты Лана. Ацы аз ма музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд Ӕлборты Феликсы номыл республикон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты фестиваль-конкурс. Ацы аз Цхинвалы ӕрывнӕлдтой Ахмат Кадыровы номыл аивӕдты скъолайы бӕстыхай арӕзтадмӕ. Аивӕдты скъолайы бӕстыхай арӕзт цӕуы Цӕцӕны республикӕйы фыццаг президент Ахмат Кадыровы номыл регионалон хӕрзаудӕн фонды фӕрӕзтӕй. Культурон центр саразыны фӕндон рахастӕуыд Грознайы Гаглойты Алан ӕмӕ Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстыхай арӕзтад нывӕзтмӕ гӕсгӕ фӕуыдзӕн 2025 азы ӕмбисы. Наше предложение поддержал наш президент Алан Эдуардович Гаглоев. Выбор пал именно на хореографическую школу-студию. Сейчас строительство ведется очень хорошими темпами, и мы в ожидании того, что к концу лета следующего года мы сможем уже завести коллектив, который сможет обрести долгожданную крышу над головой. Ирон зарды рӕсугъддзинад айзӕлыд Санкт-Петербурджы эстрадон фӕзуӕтты дӕр. Адӕмон зарды фестиваль Добровидение хайад райста президенты цур паддзахадон хор. Фестивалы хайад райсыны тыххӕй хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд президент Гаглойты Аланы номыл. Есть очень серьезные достижения у хора национальной песни при президенте Республики Южная Осетия. Я говорила о выступлении на сцене Большого театра. Так вот, хор «Осетинская национальная песня» под руководством Сармата Кабисова также был участником вот этого грандиозного мероприятия. Тоже наш хор демонстрирует тоже достаточно высокие результаты. Ивгъуыд аз культурон царды ӕрцыд ӕрхӕндӕг цаутӕ дӕр. Йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, композитор, дирижер Гӕздӕнты Булат. Ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта фӕндырдзагъды аивадӕн, уыд алыварсон курдиаты хицау. Йӕ фӕндыр ныридӕгӕн дӕр у ирон аивады ӕцӕг символ. 42 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Абхазы Республикӕйы сгуыхт артист, курдиатджын кафӕг, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы раззагдӕр солисттӕй сӕ иу, сценӕйы ӕцӕг дӕсны Быценты Геннадийы фырт Инал Биче. Ӕцӕг артист, бӕрзонд ӕмвӕзады профессионал, сценӕйыл ӕрмӕст йӕ арӕхстдзинад не вдыста, уымӕн йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд аивад. 2024 аз Симд-ы коллектив балхынцъ кодтой Быценты Иналы номарӕн концертӕй. Ацы аз ма йӕ цардӕй ахицӕн 79-аздзыдӕй поэт, бард Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Валерий Авагимов. Уый уыд бирӕвӕрсыг адӕймаг, кӕцы стыр хайбавӕрд бахаста Ирыстоны аивадмӕ. Активонӕй архайдта концертон мадзӕлтты дӕр, арӕх лӕвӕрдта хӕрзаудӕн концерттӕ скъолаты ӕмӕ скъола-интернатты. 5 минут до атаки поведет нас в бессмертие комбат. Через миг мы пойдем в рукопашный. Нас солдат не забудет вовеки. Хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн нӕ горӕты центры республикӕйы культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы бон дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕппӕт дунейы зындгонд кафты ансамбль Гжелы концерт. Санкт-Петербурджы дӕсӕм ӕхсӕнадӕмон форумы хайад райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны делегаци Зӕгъойты Рада банысан кодта, йӕ сӕйраг нысан у ӕхсӕнадӕмон культурон ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕнын. Мы встретились с моей коллегой, министром культуры Российской Федерации Ольгой Борисовной Любимовой. Была достигнута договоренность о дальнейшей активной совместной деятельности, о взаимодействии двух наших ведомств, об активизации культурного обмена. Если говорить о культурном обмене с Российской Федерацией, работает у нас проект «Обменные культурные мероприятия России и Южной Осетии». На полях Санкт-Петербургского культурного форума прошли также наши встречи с рядом региональных министров Российской Федерации. Мы, конечно же, будем активизировать нашу деятельность еще больше, выходить на все регионы Российской Федерации. Дунейы цӕрӕг ирон адӕмы аз нысан кодтой гениалон поэт Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырӕн бон. Стыр гоймаджы райгуырдыл сӕххӕст 165 азы. Хуссар Ирыстоны дӕр азы дӕргъы уагъд цыдысты юбилейон мадзӕлттӕ. Ацы аз бантыст стыр куыст бакӕнын национ культурӕ ног ӕмвӕзадмӕ ракӕныны хъуыддаджы. Культурӕйы министр банысан кодта, фидӕн аз дӕр ацы фӕдыздӕхӕны стыр куыст кӕй ӕрцӕудзӕн. Хотелось бы отметить поддержку руководства республики, в первую очередь президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева. То есть все наши инициативы, все наши предложения, с которыми мы выходим на президента, обращаемся к нему за помощью, они всегда находят живой отклик. И каждый раз мы ощущаем поддержку главы государства, есть полное понимание со стороны руководства нашей республики важности развития национальной культуры сегодня и сейчас. Плиты Яна, Медойты Ринат, Тъехты Диана, сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн.